Tes, satu, dua. Tes, tes. Sitik banta ipebetehken. Si begin kita kerina, enggo arih kerihi ras Satgas Covid, makana kari sangana foto bersama, ijinkenna masker ibuka ntisik. Sebab e rebih pemindonta me bage. E maka gelah enggo sieteh kari, gelah ula kari berubah wajahta, sibuka saja kari masker e sanga foto bersama ras pandita. Em kap kami pebetehken kami man banta, bujur. Ca si peduaken, si enggo dung kari suratndu, sanga foto bersama e kari kubereken kari mis kari bandu bagenda, jemak mapna me enggo, si enggo dung kari ya. Bujur. Salom, mejuah-juah man banta kerina. Sebelum kita masuki kebaktianta, ingatken kami man banta kerina, gelah sipatuhi protokol kesehatan, kundulindu bangku si enggo lit capna, gelah banci kita tetap mengikuti protokol kesehatan, bage pe selama ibadah harus tetap memakai masker. Bagem bas kami nari, gelah ras-ras kita kerina matuhisa. Bujur, kita mulai ibadahta. Runggun gereja bage pe kerina si ertugas i bas wari si sendah ngataken selamat Natal man banta kerina si pulung i bas ingan enda. I bas Natal peduaken enda ibabai kita guna ngasup ncidahken aksi ntah pe respon nandangi kekelengen Tuhan si reh i bas Tuhanta Jesus Kristus, si ipersingeti kita wari ketubuhenNa bas wari si nderbih. Sipuji Dibata, arah rende kita bas Kitab Ende-endenta nomor 114 ayat 1, sendah jumpa kita wari raya e. I bas gelar Dibata Bapa si njadiken langit ras doni, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si jadi seri ras manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mpengasup kam, nehken kekelengen nandangi doni enda. Perkuah ate ras dame si rehna idur Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Tuhan si erdolat reh alu kinimbisanNa, lako jadi Raja si dem alu kuasa. Nehenlah radu ras kerehenNa, ibabaNa upah man bangsaNa. Sipuji Tuhan, ketuahen me. Mari sibengketi pengogen Kata Dibata i bas Kitap Galati pasal 4 ayat 4 seh ayat si pepituken. Tapi kenca enggo genep paksana, enggo isuruh Dibata AnakNa. AnakNa e tubuh arah sekalak diberu, janah nggeluh i teruh undang-undang kalak Jahudi, guna nebusi kalak si i teruh undang-undang, gelah banci kita iangkat jadi anak-anak Dibata. Tandana maka kam anak-anak Dibata, isuruh Dibata Kesah AnakNa ku bas pusuhta, e me Kesah si erlebuh, Bapa, o Bapangku, e maka lanai bo kam budak, tapi anak. Janah erkiteken kam anakNa, ibereken Dibata me man bandu kerina si enggo isikapkenNa guna anak-anakNa. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, Tuhan, ipuji ras ipemuliaken kami Kam. Tangkas man kami uga belinna kekelengenNdu, perkuah ateNdu, penampatNdu, si nehken keselamaten si tuhu-tuhu ku tengah-tengah doni enda, i bas ketubuhen AnakNdu, Tuhan kami, Jesus Kristus. Enda me kesangapen keriahen kami si mbelinna. E maka nggit kami ngaloken Ia jadi Tuhan dingen Juru Selamat kami. Rikut ialoken kami kerina kata dingen pedah si isehkenNdu arah AnakNdu, guna mbereken pengertin man kami kai si jadi sura-suraNdu bas kegeluhen kami. Dingen tek kami maka KesahNdu si Badia mpengasup kami guna ndalanken kerina peratenNdu, nuduhken perdamen, kekelengen, perkuah ate, keriahen ras kemalemen ate ku kegeluhen kami, rikut ku sekelewet kami pe. Ajari kami, o Tuhan, i bas Jesus Kristus, AnakNdu si Tonggal, si enggo tubuh guna keselamaten kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, palas Kata Dibata si isehken man banta i bas wari Natal enda, ibuat i bas Kitab Injil Johanes, pasal 3 ayat 14 seh ayat si pe-21-ken. Bagenda isi Pustaka Si Badia. Bagi ipeganjang Musa nipe tembaga i gurun pasir, bage pe Anak Manusia si isuruh Dibata ipeganjangken, gelah kerina kalak si tek man baNa ngaloken kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Sebab bage pengkelengi Dibata doni enda, e maka iberekenNa AnakNa si Tonggal, gelah ola bene ise pe si tek man baNa, tapi gelah dat kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Sebab Dibata nuruh AnakNa ku doni enda labo jadi hakim, tapi jadi singkelini manusia. Ise si tek man Anak Dibata e la iukum, tapi ise la tek enggo kena ukumen, sebab la ia tek man Anak Dibata si Tonggal. Ukumen e, terang enggo reh ku doni enda, tapi ngenan ate manusia si gelap e asang terang. Sebab jahat perbahanenna. Sebab kalak jahat la atena ngena terang e, dingen la ia nggit ku terang e, gelah ola teridah perbahanenna si jahat e. Tapi kalak si ndalanken si ngena ate Dibata, reh ia ku terang e, gelah i je teridah maka kai si ibahanna e sue ras kai si ngena ate Dibata. Shalom. Mejuah-juah. Selamat Hari Natal. Perpulungen si kelengi Tuhan, adi sinen uga i bas Pustaka Si Badia isingetken maka i Surga nari iperdiateken Tuhan kap manusia. InehenNa ntah mawen lit kalak si pentar, ntah lit kalak si ndarami Dibata. Tapi kerina kalak enggo papak perbahanenna, iraskenna erbahan jahat. La lit sekalak pe ngelakoken kai si benar, sekalak pe lang. Enda me si enggo idah Dibata i Surga nari, kerna kecibar ras lagu langkah manusia. Alu ngataken si enda, apakah memang lit dalan manusia ngasup mbabai ia ku keselamaten pertendin? Apakah lit kengasupen manusia ngasup mbabai ia ku bas kegeluhen si rasa lalap? Enda me si jadi refleksi man banta. Adi enggo itatap Dibata i Surga nari, janah la lit kalak si benar, sada pe lang. Enggo papak kerina perbahanenna nina. Alu ngakuken si bagenda, jelas man banta maka labo lit gegeh, labo lit kengasupen ras dalan keselamaten si banci idalanken manusia. Apakah alu gegehna, alu kepentarenna, alu kuasana? La lit. Manusia enggo ncubaken guna ngalemi salah dosana alu mengorbanken biri-biri, ngorbanken lembu, ngorbanken nderapati. Tapi uga nge buena si man korbanenken, maka enggo tetap pusuh manusia maka ia selamat. Manusia mengupayaken cara-cara nggeluh i bas kiniulin, gelah ia banci selamat i bas kegeluhenna. Tapi bagi katata ndai, harus nge enda siban cataten. Piga siban kejahaten sada wari, gelah impas piga ka kiniulin sada wari. Janah mekatep bagi katata ndai kita nggeluh ku bas dosa si lanai bo terulihi. Katakenlah, dosa pengerana. Dosa pengerana siban pusuh kalak ceda. Dosa pengerana siban kalak megelut. Dosa pengerana siban kalak enggo jadi sikitiken ukur. Adi kai si belasken kita, uga nari ninta ngulihkenca. E bali ras sekalak si mbuat paku, ipakukenna ku pagar. Tiap lit salahna pakukenna ku pagar, tiap lit salahna pakukenna ku pagar. Enca ibukana, ibuatna, isiwetna paku ndai bas pagar nari, kai si terjadi? Paku ndai memang enggo pulah i bas papan nari, tapi bekas paku ndai lit lalap i bas papan ndai. Bagenda me adi kita mengandalken, "Aku banci nge enda kari kuupayaken salahku ndai, kuban purpur sage man kami." Kita biakta manusia berbeda dengan biak Dibata. Kita manusia mekatep kal, lain di bibir, lain di hati, rambut sama hitam, tapi dalam hati siapa tahu. Erdame kita, erteman kita. Ntabeh nari kapna berena kuman enggo kapna dung si ndai kerina, erteman kita, erteman kita nina je. Erteman, tapi lalap nge kuinget salah lepakna e, ja ka pe ulihina, kena nge anak e kuban. Itulah biak kita manusia. E maka la lit, la lit dalan manusia ngasup mbabai ia ku bas keselamaten pertendin. Bage pe kegeluhen serasa lalap, janah i bas si enda me irancangken, iaturken Dibata dalan si labo terukuri manusia. Dalan si labo terperhitungken manusia, e me Dibata jine reh i bas rupa manusia. Janah i bas kerehen Dibata, i bas AnakNa Jesus Kristus, i bas rupa manusia. Amin gia lit bintang timur, bintang raja. Kalak Majus enggo ersikap, ota sisembah raja nina. I ja nge raja kalak Jahudi si mbaru tubuh ndai nina man Herodes ku Jerusalem, pirah-birawanen si Herodes. I ja kari inganna ngata kam, gelah aku pe nembah nina, tapi bas pusuhna, ja kari jumpa anak e, dung kuban. Ban segatna atena lanai reh kalak Majus ndai, anak-anak umur 2 tahun ku teruh kernep kerina. Kerehen Tuhan Jesus i bas rupa manusia, e me manusia si meterukna kal. Ahli-ahli Taurat, kalak si meteh ilmu astronomi, keilmuan pada zamannya, tidak mampu memahami i ja kerehen raja si mbaru tubuh e. Kepeken ia tubuh i karang asuh-asuhen. Ia tubuh i karang asuh-asuhen, ingan si meteruk. Engkai maka ia harus tubuh i karang asuh-asuhen? Sebab manusia doni enda enggo nulak ia. La lit ingan man bandu i tengah rumah kami. La lit ingan man bandu i bas ingan penginapen kami. Pala nggit kam jah to. Dari kelahirannya saja Tuhan Yesus sudah ditolak oleh dunia ini. Tapi i bas penolaken manusia, i bas karang asuh-asuhen ingan si meteruk, ingan si nggesuh meluat, ingan si dem alu ancamen benih-benih penyakit, ku jem Tuhan Yesus reh. I jem ia tubuh, gelah uga pe kecibal manusia enda, uga pe meluatna dosa-dosa manusia, dosa doni enda, enggo payo, enggo kuh dingen serta banci ialemi Tuhan Yesus. Banci iselamatken Tuhan Yesus, janah i bas si enda me kerina kalak si nggit ngaloken Ia, si nggit ngaloken Ia guna jadi Juru Selamatta, enda ipersingetken harus tubuh pedua kaliken. Uga nge enda tubuh pedua kaliken? Enda me wari enda tubuh pedua kaliken alu pertendin, alu simbol peridin. Enda me tandana anak-anakta enggo ibaba i teruh kuasa, i teruh kuasa keselamaten si lit rehna i bas Jesus Kristus nari. Simbol laut kematian, lau si mbelin, i je me bangsa Israel mentas i bas penaruhken Dibata. Simbol kematen, kegelapen, e me si ibentasi Tuhan Yesus i bas kematen, kenikeken, ras kegeluhenNa si mbaru. Janah enda ka pe si nen isingetkenna ndai nina, maka kalak si tek bagi ipeganjangken Musa nipe tembaga i gurun pasir, bage me pe Anak Manusia isuruh Dibata ipeganjangken. Kalak si enggo menam mate erkiteken bisa dosa, si menam mate erkiteken ipatuk nipe, bage idahna nipe tembaga si ibahan Musa malem. Nggeluh mulihi ia kerina i deleng Hor, i ja kalak enda sangana ku Teluk Akaba. Kerina ia jungut-jungut, kerina ia nimbak Dibata. Em dosa ningen e. Em si erbahanca reh kerina nipe si erbisa matuki ia. Tapi i bas kekelengen Dibata, lit nipe tembaga si ibahan Musa, janah si natapsa kerina banci selamat. Bagenda me pe kerehen Tuhanta Yesus Kristus, Anak Manusia persuruhen Dibata ipeganjangken, gelah kerina kalak si tek man baNa ngaloken kegeluhen si tuhu-tuhu. Ngaloken kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Janah i jenda isingetken, adi sioge Pustaka Padan si Ndekah, i je terutama siidah uga Dibata engkernepken doni enda, uga Dibata engkernepken Lot, uga Dibata menghukum bangsa Israel. Yang dikenal orang siapa Allah itu adalah Allah yang penuh dengan kemarahan, Allah yang penuh dengan hukuman. Tapi sekali enda, seh me paksana i ja dalan Dibata ipeseh guna nelamatken manusia. Sebab bage pengkelengi Dibata doni enda, e maka iberekenNa AnakNa si Tonggal gelah ola bene ise pe si tek man baNa, tapi gelah datken kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Sebab Dibata nuruh AnakNa ku doni enda labo jadi hakim, tapi jadi singkelini manusia. Kerehen Tuhan Yesus labo terutama sebagai hakim, tapi kerehen Tuhan Yesus terutama sebagai guru, sebagai tabib, singkelini, si engkelengi, si erkuah ate, si mulahi, nelamatken, ras mpepalem. manusia si enggo kena bisa dosa. Janah i bas si enda, si ipindo Dibata labo gelah kita berkuasa. Si ipindo Dibata labo gelah kita jadi kalak bayak penuh dengan persembahan-persembahan. Tapi yang utama adalah i bas pusuhta nari keke me kiniteken. Enda me dalan Dibata. Enda me kekelengen Dibata si payo, janah enda me si mbabai kegeluhenku ku bas keselamaten si tuhu-tuhu. Hanya oleh iman. Hanya oleh iman kita diselamatkan. Oh, sungguh luar biasa anugerah keselamaten si rehna i bas Dibata nari. Janah enda me kesangapenta si baba anak-anakta si kitik enda denga. Sada lebe gelah anakta enda enggo bengket ku bas kinirsadan kalak si tek. Tapi lebih asa si e kita pe sebagai orang tua merasa bertanggung jawab. Aku enggo ngaloken keselamaten, e maka anakku pe gelah iselamatken. Malem ateku nggeluh erdibataken Dibata Bapa, Anak Yesus Kristus ras Kesah Si Badia. Gelah arah pengajaren e aku sebagai orang tua ngasup ngepkep anakku menurut pengajaren Dibata Bapa, Anak Yesus Kristus ras Kesah Si Badia. Enda me pengakun kiniteken si bagenda me si menggerakken kita sebagai orang tua. Gelah i bas kegeluhenta pe sidalanken kekelengen, siasuhi anak-anakta i bas palas kiniteken, alu patuh, taat, setia. Janah tentu bagi katata ndai, luar biasa ka piga-piga kali aku lit jumpa ras teman-teman, katakenna, "Aku payo ras lang gereja enda, erkiteken payo pengajarken ras kekelengen orang tua man bangku, em erbahanca ndigan pe aku la nggit nadingken gereja," nina. Payo ntah lang gereja enda, tapi erkiteken payo kekelengen orang tuaku man bangku, ndigan pe aku la nggit nadingken gereja enda. Jadi bas wari enda, enda me kesangapen anak-anakta. Si kitik denga ia, tapi enggo singet mbabai ia guna ndatken keselamaten i bas perkuah ate si mbelin. Bage pe kam kekelengen kami si nialoken mulihi ku bas kinirsadan ngawan Gereja Batak Karo Protestan. Kam enggo mulihken ia, ialoken jadi kinirsadan perpulungen selaku ringring kula ni Kristus si enggo nuduhken kekelengen, ngajarken pengajaren si payo ku tengah-tengah kegeluhenta. Mari pegang itu dengan setia. Pegang dan imani itu, gelah idalankenndu i bas kegeluhenndu si tep-tep wari. Janah enda me pe maka i bas setiap perayaan Natalta, si pegara lilin, simbol sederhana, lilin yang kecil, menunjukkan bagaimana Yesus Kristus adalah terang dunia, si mbabai pengarapen kerna penemani Tuhan serasa lalap i bas kegeluhenta. Terang si mbabai kedamen ku tengah-tengah doni, si dem alu perbeben, perang ras kai si debanna. Terang si mbabai keriahen, sebab tetap sialoken janah siberitaken, sibagiken kekelengen si serta enda ku sekelewetta kerinana. Enda me pendilo man banta untuk menjaga persekutuan, untuk melakukan kasih dalam pelayanan, dan untuk memberitakan Injil ke tengah-tengah doni enda. Ipersingeti ndai, maka kalak si enggo tek ngaloken Tuhan Yesus, e me kalak si erngena ate nandangi terang. Kita adalah anak-anak terang. Kalak si enggo peridiken, si enggo ialoken ku bas kinirsadan gereja, kegeluhenna ikuasai Kesah Si Badia. Pertendinna ikuasai Kesah Si Badia. Enggo siamini, sangapen aku nggeluh i bas terang asangken i bas gelap. E maka, olanai sisalihken kegeluhenta si enggo ipeterang i bas kekelengen Dibata, olanai kita papak ku bas dalan kegelapen. Olanai kita nggit mulihken jadi budak dosa, budak kejahaten. Tapi mari sialoken, silakoken kerina si enggo isikapken Dibata ku bas kiniulin kegeluhenta. E me perkuah ate si mbelin. Ndai enggo ituriken uga perumpamaan kerna kalak si enggo ngaloken perkuah ate si mbelin. Enda seumpama sekalak anak-anak. Tanna igari, nahena igari. E maka reh nina juru lelang, "Enda anak enda idayaken. Ise si nggit nukursa?" nina. E maka reh sekalak orang tua, "Aku nukursa, sekai ergana?" nina. E maka dungna perban ia si mehergana nukursa, ibereken anak ndai man bana. "Ndi, enggo lunas tukurndu." E maka reh orang tua ndai, ibuatna kuncina, ipulahina rante si ngerante tanna, ipulahina rante si ngiket nahena, janah nina man anak ndai, "Kam enggo igalar alu lunas, kam enggo bebas, to lawes kam. To lawes kam, kam enggo bebas, lanai lit si ngiket kam, lanai lit si memperbudak kam. Aku enggo nukur kam, janah kam kubebasken." Tapi kai nina anak-anak ndai? "O Tuan, enggo kuidah kekelengenndu. Tek aku man bandu, Tuan, e maka kuikutken kam. Aku ngiket bangku guna jadi persuruhenndu." Bagenda me sederhanana sikap kegeluhenta selaku kalak Kristen si enggo ngaloken pengkelini perkuah ate Dibata si mbelin. Erkiteken belinna kekelengen Dibata, lanai kita pang ndauh i bas kekelengenNa nari. Tek kita man baNa, janah nggit kita ngikutken Ia. Bagendalah si pekena-kena i bas pusuhta ngikutken Tuhanta Jesus Kristus. Mejile tebu i kuta Naman, galang geratna i Sukandebi. Adi ateta ku Surga ise pe nda atan, asal nggit jera janah lanai nulih ku pudi. Amin. Ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, meriah dingen malem kal ate kami, Tuhan, i bas kami ngaloken kataNdu. Kepeken AnakNdu si Tonggal reh labo guna jadi hakim, tapi jadi si ngkelini, si ngalemi, si mulahi, si membebasken, si erkuah ate ku bas kegeluhen kami. Enda me makna Natal. Seh maka meriah kal ukur kami pe ngaloken berita enda, janah ibaba kami anak-anak kami si kitik denga, amin gia langa iertina kerna lakon peridin. Tapi kami sebagai orang tua si ngidah uga sangapna, uga malemna dingen riahna nggeluh i teruh kuasa Tuhan, ate kami pe anak kami kerina ndatken kesangapen keselamaten si bagenda rupana. Terpuji termulia Kam, pelimbarui tetap kegeluhen kiniteken kami, i bas Jesus Kristus Tuhan Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Bas paksa enda mari siakuken kinitekenta rikutken kerina kalak Kristen, i bas kerina paksa ras i bas kerina ingan nintalah ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Petelu wariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Bas paksa enda ersikap kita guna nehken persembahen pengataken bujur man Tuhan. Malem ateta erkiteken enggo sialoken pedah Dibata bas wari enda, sikataken bujur man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas bas kita nehken persembahen, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si inisehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me harusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Bas kita nehken persembahen sipuji ka Tuhan, O Yesus, Kam terang geluhku. Marilah ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, Tuhan, ipuji ras ipemuliaken kami Kam i bas kiniganjangen kuasaNdu, i bas kemulianNdu. Terlebih ipuji kami Kam i bas kekelengenNdu si kuh serta tetap terteki ku bas keselamaten kegeluhen kami, anak-anak kami kerinana. Bage pe tetap isehkenNdu kesangapen, rejeki, kesempabun i bas kegeluhen jabu kami. Meriah kal ukur kami, Tuhan, isehken kami persembahen kami. Aloken persembahen enda jadi persembahen si mehuli, si merimi adep-adepenNdu. Bage pe tetap tambahi man kami erbage-bage kesangapen, kinibayaken, kejuah-juahen, gelah reh beluhna, reh pentarna kami makeken kiniliten kami guna muji ras mpemuliaken gelar Tuhan saja. Bage pe kerina pendahin pencarin usaha kami pasu-pasuNdu, Tuhan, gelah arah si e pe banci kami tetap melayani, bersaksi, mpemuliaken Kam bas kegeluhen kami. Janah kentisik nari ibengketi kami lakon aloken peridin mbelin ras peridin kitik. I bas si enda pe gelar Tuhan terpuji termulia. Kerina kekelengen kami enda ndatken kesangapen bagi si enggo ipadankenNdu, nandangi kerina kami kalak si nggeluh alu taat patuh setia, i teruh kuasa, i teruh pengkawali penampat si rehna bas Tuhan nari. Janah kai pe kerina si jadi rancangen rencana kegeluhen kekelengen kami enda, ipasu-pasuNdu dem alu keriahen, kesangapen. Itotoken kami perpulungen si sangana ngikuti kebaktin enda i rumah masing-masing, kerina ia ndatken kemalemen ate. Si lit bas keadaan sakit, Kam reh ndahi ia, ndudurken tanNdu si melias dem alu kuasa kekelengen. Malem ia bas perkuah ateNdu, Tuhan. Bage pe si lit bas erbage-bage kiniseran perbeben, Kam si ngangkatken perbebenna mbereken serpang pulah man bana. Enda me kegeluhen kami, enda me pengendesen kami, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Janah enda piga si ialoken mulihi? Lima. Si bas gereja si deban nari? Empat. Si? O kam si kelengi Dibata, sendah ialoken me kam mulihi ku bas perpulungen Tuhan Jesus Kristus. Meriah ukur Dibata ngidah kalak si enggo meteh dosana. IkatakenNa man bana, "La ngena ateKu kerna kematen kalak si jahat, tapi maka jera min ia gelah nggeluh." Bage pe bas paksa enda, senina turangta si enggo erlajar si reh i bas gereja si deban nari, erpalasken Pustaka Si Badia, sendah sialoken ia janah atan ngikuti lakon persadan si badia i tengah-tengah gerejanta. Tandana maka tetap padanndu mulih ku perpulungen Tuhan Jesus Kristus, dingen erpadan ka maka lanai atendu nadingken gereja Tuhan, akukenlah kinitekenndu i tengah-tengah perpulungen enda, nindulah. E maka genduari kusungkun kam i lebe-lebe Dibata dingen i tengah-tengah perpulungen enda si pemena. Ngaku nge kam maka enggo kam erdosa man Dibata dingen ersalah man perpulungen enda, janah jera atendu dingen erpadan pe mperobahi lagu langkahndu. Si peduaken, erpadan kam maka tetap atendu mulih ku perpulungen Tuhan Jesus Kristus, janah genduari nari nggeluhken geluhndu alu lagu langkah si mehuli, bagi si sentudu ras pedah dingen Kata Dibata si tersurat i bas Pustaka Si Badia. Adi tuhu bage atendu nindulah, "Tuhu bage ateku." Dage erpenalemken gegeh Tuhan Jesus Kristus si ibereken man gerejaNa, ialoken me kam sendah i bas gereja ni Kristus, maka iatanken kam i bas kerembaken ras Tuhan Jesus i bas lakon persadan si badia, dingen ngaloken pemasu-masun ras perkuah ate Dibata. Tetapkenlah ukurndu man baNa kidekah geluhndu. Sikaplah kam genduari nari ngelawan akal si Iblis ras peraten daging dingen sura-sura doni enda, gelah ola kam talu iban percoban. Tetapkenlah ukurndu erkeleng ate man Tuhan Jesus, janah peinget-inget kataNa si badia e, gelah atan kam pagin ku bas kegeluhen si rasa lalap. Amin. Si Yuni Nopita Sari Beru Surbakti, ialoken kam jadi anggota i bas perpulungen ni Tuhan Jesus Kristus i tengah-tengah Gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Si Ferdinanta Ginting, ialoken kam jadi anggota i bas perpulungen ni Tuhan Jesus Kristus i tengah-tengah Gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. kerina ras kita Sinulingga, ialoken kam jadi anggota perpulungen ni Tuhan Jesus Kristus i tengah-tengah gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Nanti aja. Oke. Si Tommy Francisco Hasugian, ialoken kam jadi anggota i bas perpulungen ni Tuhan Jesus Kristus i tengah-tengah gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Si Jenda Malem beru Tarigan, ialoken kam mulihi jadi anggota i bas perpulungen ni Tuhan Jesus Kristus i tengah-tengah gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Mari ras kita muji Tuhan bas Kitab Ende-endenta 299 ayat si pemena. Perban enggo tetap atendu, o senina ras turang, guna mindo peridin si badia, ipersingeti lebe man bandu kata Tuhan Jesus Kristus nina, "Enggo ibereken man bangKu kerina kuasa i Surga ras i doni. Laweslah ku kerina bangsa manusia, bahanlah ia jadi ajar-ajarKu, peridiken ia i bas gelar Bapa, gelar Anak ras gelar Kesah Si Badia." Janah tole ikataken Tuhan, "Ise si tek dingen iperidiken terkelin kap pagi, tapi ise si la tek ia pagi iukum." Arah kata si tersena enda idah kam maka peridin e tanda si nitetapken Tuhan Yesus Kristus jine, ope denga Ia nangkih ku Surga. Tanda peridin e ngataken man banta, maka kita ras anakta tubuh i bas doni i teruh pernembeh ras kemeneken Dibata. Maka erkiteken si e kita la banci atan i bas Kerajan Dibata pala kita tubuh pedua kaliken. Sebab tentu enggo itehndu maka asum kita iperidiken kita ipersada ras Kristus Jesus. Ertina peridin e mpersadaken kita ras kematenNa, i bas kita iperidiken e enggo kap kita mate dingen ikuburken ras Kristus. Gelah bagi Kristus ipekeke bas si pandete nari i bas kemulian Bapa, bage me pe kita nggeluh i bas kegeluhen si mbaru. Peridin e tanda perkuah ate Dibata man kita si perdosa kerna pengalemi dosa, penantangen idur kematen dingen idur si Iblis nari, gelah kita daten kegeluhen si rasa lalap i bas kemulian Dibata. Nai lit piga-piga kalak i bas kam si bage, tapi genduari kam enggo ibersihken i bas dosa-dosandu nari. Kam enggo iserapken jadi sikerajangen Dibata, kam enggo iperembakken ras Dibata arah gelar Tuhan Jesus Kristus dingen arah Kesah Dibatanta. Peridin e tanda bengket ku bas perpulungen kalak Kristen, bage me pe kita kerina, subuk kalak Jahudi bage pe kalak Junani, subuk budak bage pe kalak si bebas enggo iperidiken alu Kesah si sada e ku bas sada kula. Iban Dibata maka kerina kita enggo minem Kesah si sada e. Man bandu kam orang tua si maba anakndu ku bas lakon enda, aminna anakndu si kitik enda lenga denga ngerti kerina si tersinget kerna peridin, harus ka iakap maka ia iperidiken sebab tek nge kita. Lenga gia lit ukurna ras pengangkanna man bana pe esah padan Dibata si mula-mulana ipadanken Tuhan man si Abraham nina, "Aku tetap nginget padanKu man bandu ras man kerina kesusurenndu ersundut-sundut, janah perpadanen e tetap rasa lalap. Aku jadi Dibatandu ras jadi Dibata sinursurndu. Sebab enggo ipadanken Dibata man bandu ras anak-anakndu, bage pe man kerina kalak si ndauh i bas Dibata nari, e maka kerina kalak si idilo Tuhan Dibatanta ku Ia." Dungna teridah pe uga Tuhan Yesus erkeleng ate man anak-anak. Lit me piga-piga kalak maba anak-anak man Jesus, atena gelah anak-anak e ipasu-pasu Jesus. Tapi merawa ajar-ajarNa man kalak ndai. Sanga idah Jesus e merawa ia man ajar-ajarNa nina, "Pelepas anak-anak e reh ndahi Aku, ola ambati ia. Sebab kalak si bage nge kap empuna Kinirajan Dibata. Ingetlah kataKu enda, ise si la nggit ngaloken Kinirajan Dibata bagi sekalak anak-anak, kalak si bage labo pagi bengket ku bas Kinirajan Dibata e." Jenari idakepna anak e sekalak-sekalak, itamakenna tanna ku babona, janah ipasu-pasuna. Sebab e, ateta ngena naruhken anakta ku Tuhan, ateta pe nehken tanda peridin man bana kerna padan Dibata, kerna pengalemi dosa, tanda kerna ia atan i bas perpulungen kalak Kristen. Tapi man bandu orang tua isingetken lebe, maka kam rutang ngepkep anakndu ku bas pengajaren agama si niaturken gereja, gelah kenca enggo seh umurna, janah i bas ia nggeluh kiniteken, ia ngakukenca i tengah-tengah perpulungen, gelah bekas pengakunna jine denggo ia isahken jadi ngawan i bas perpulungen Tuhan Jesus. Dage enggo ibegi kam kata enda kerna peridin, e maka kusungkun kam i lebe-lebe Dibata janah i tengah-tengah perpulungen enda. Tek nge kam man Dibata si sada, Bapa, janah man AnakNa Jesus Kristus, janah man Kesah Si Badia? Tek nge kam maka aminna erkiteken dosandu kam ras anakndu pe enggo iteruh pernembeh ras kemeneken Dibata, tapi erkiteken kinitekenndu man Tuhan Yesus, keri kal ialemi Dibata dosandu? Atendu megiken janah ngikutken kata Dibata si seh man bandu arah Pustaka Si Badia? Erpadan kam alu penampat Dibata maka asa gegeh pemeteh ras buatenndu lit, nanggung tanggungenndu i bas perpulungen enda, sebab i bas gereja enda kita ngawan, gelah erbelangna ras reh ulina Kinirajan Dibata dingen terpuji gelar Dibata? Erpadan kam orang tua si naruhken anakndu ku bas peridin enda, alu penampat Dibata ngepkepsa ngikutken kata Dibata, janah adi lit ukurna ngiahken ras naruhken ia ku bas pengajaren kerna Berita Si Meriah, gelah sanga nguda denga ia itandaina Tuhan Jesus Kristus? Adi tuhu bage atendu, nindulah, "Tuhu bage ateku." Dage, o senina ras turang i bas Tuhan Jesus Kristus, adi tuhu atendu si tersinget man bandu arah kata Dibata, akukenlah kinitekenndu i tengah-tengah perpulungen enda, nindulah dage. O Dea Yolanda Sari, kuperidiken kam ku bas gelar Bapa e, ku bas gelar Anak e, ras ku bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. O Eriska beru Ginting, kuperidiken kam ku bas gelar Bapa e, ku bas gelar Anak e, ras ku bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Si Orlin Dila Aleza beru Ketaren, kuperidiken kam ku bas gelar Bapa e, ku bas gelar Anak e, ras ku bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. O si Jean Krista Tarigan, kuperidiken kam ku bas gelar Bapa e, ku bas gelar Anak e, ras ku bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Bisa lebih ke depan lagi, sih. O si Rafael Todi Salohon Hasugian, kuperidiken kam ku bas gelar Bapa e, ku bas gelar Anak e, ras ku bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. O si Jilena Eliahor Ros Hasugian, kuperidiken kam ku bas gelar Bapa e, ku bas gelar Anak e, ras ku bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Buka aja maskernya, Nak. Ini abang-abang megang ya. Ini ada. Enggak gitu, gitu megangnya gini. Nah, gitu. Lebih rapat lagi sih, Kak. Priscilla beru Tarigan, kuperidiken kam ku bas gelar Bapa e, ku bas gelar Anak e, ras ku bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Buka aja masker. Mari sipuji Tuhan bas Kitab Ende-endenta 209 ayat si peteluken. Ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, Tuhan, terpuji termulia Kam. Kesangapen, keriahen, kemalemen ate si jadi bagin kami i bas kebaktin bas paksa enda. I ja kekelengen kami enggo bengket ku bas kinirsadan i tengah-tengah gereja Batak Karo Protestan, enggo mulihi ialoken jadi ngawan ni perpulungen Tuhan. Rikut anak-anak kami pe enggo ngaloken lakon peridin si badia. Sangap, sehat, mejuah-juah kerina kekelengen kami enda i teruh kuasa kekelengenndu, o Tuhan. Malem atena ku bas kinirsadan i tengah-tengah gereja Batak Karo Protestan, rikut orang tua pe kerinana. Kam tetap mbereken kesangapen, Kesah Si Badia jadi kepentaren i bas ngepkep anak-anak kami enda jadi kalak Kristen, si reh belinna i bas daging kula, janah reh belinna pe i bas kiniteken. Kerina kegeluhenna Kam si masu-masusa, ketedehen pertotonna isehkenndu kerina, jadi kesangapen kemalemen ate man bana. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta, kam kerina si tek. Mari ras kita ertoto bagi si enggo iajarken Tuhanta Jesus Kristus si enggo tubuh guna jadi Juruselamatta, nintalah ras-ras. Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak pak kami. Ola min kami tama Kam bas percoban, tapi olangilah kami idur si jahat nari, sebab Kam si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Kekelengen ni Tuhan mulih dingen berkatlah ndalani kegeluhenndu sekalak-sekalak. Ersinalsallah min terangndu i doni enda, janah guna si e alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Erkiteken kebaktinta enggo dung, sikataken bujur man Tuhan i bas kita erbahan paksa teneng, paksa teneng si benaken. Amin. Paksa teneng enggo dung, enggo banci kita mulih alu mejuah-juah, alu la sisalamen, bujur.